Hallo ensemble! S'algordaivat amo da quella festa infernala avant ün pêr mais, cun politichers e giasts da tot il mond, logic. Il pü lung tunnel da tren del mond, il Gotthard, es gnü inaugurà. Il tunnel fa il viadi pü cuort da la Svizra tudais-cha fin la Svizra taliana. Ma ir tras as po pür in december, schabain cha per üna gronda gruppa d'uffants esa gnü fat ün'excepziun. Ei vesa zwar oz ch'in viadi da scola tut normal, mo quei eisi propi buc. L'entira scola da Sedrun ei numnadamein vegnida envidada dalla Viafier federala. Avon els già in liung viadi, malgrad che la destinaziun fuss en sesez gnanc aschi lunsch naven. Mein cun l'auto da posta tocca Sabinua. A più mezza con la barca, più mezza cul tren. Ad oz mein tras il Gotthardtunnel. L'anno che vegli biars astgan schon gie trar. Quel pli grond tunnel del mond. Aunc oz. Ed E perquei che quei ei il pli liung vegnan biars a visitar il tunnel pil mument, exact sco quels da Sedrun oz. Cun posta ein i tochen Brunnen al lag dils Quatter Cantuns, lu cul bastiment tocca Flüelen. E leu spetgava in tren sin els. Quei tren special va tras il tunnel tochen il december. Lu sto el far plaz per quels trens che ein planisai egl urari. A malgrad che quei tren special vegnan ei cheu controllai ils bigliets sco en il tren normal. Qua veva fatg uschè che per in datum tge Co quentas quei? Cool. A sco'l viadi da scola ei quei cheu è buc in bigliet normal. Igl ei in pass per pioniers, pia per zatgi che fa zatgei unic. Ni en auters plaids? Ma ti gnanc auter? Quel pass drovna lura schon amo, ma il prüm pon els ir amo üna runda cul tren fin in ün lö special cha no mussain in paca pezza. E no, no guardain sül tschêl. Va a veder fingià vis alch chi svola sveltin speravia cun uschè glüschur. Also, nö ün ufo, ufos nu daja jo, aliens neir nö, quai sun ja be parablas. Apunta. Quai es crappa our da l'univers chi arda cur chi's vegnan in contact cul ajer da nossa terra. Quista eivna es ün crap circa uschè grond sco üna chasa svolà da strusch dasper no via. Also 38.000 kilometers dasper no via. E perche cha quai es dastrusch, guardaina uossa. Sche nus mirein ina notg silla glina pleina, lu para ella gnanca aschi lunsch naven. Mo tuttina, vulessen nus far quei viadi cun in auto che mass cun tschien kilometers l'ura, lu druvassen nus varga miez onn, perche la glina ei 380 melli kilometers naven da nus. La glisch drova per quei viadi mo grad ina secunda. Ad en relaziuns astronomicas pei digl univers ei quei quasi avon casa. Nies proxim vischin ei il planet Venus. Lez ei denton schon 40 milliuns kilometers naven. Cun nies auto duvassen nus 41 onns per far il viadi. La glisch in tec dapli che duas minutas. El center de nies sistem solar ei il sulegl. A lez ei 150 milliuns kilometers naven da nus. Quei ei schon aschi lunsch ch'ils radis del sulegl drovan otg minutas tochen ch'els ein tier nus. Mo turneins anavos tiel asteroid che quest'jamna sgulau sper nus o. El ei propi sgulaus fetg datier sperasò, mo grad 38 milli kilometers naven. Peia in dieschavel dalla distanza tier la glina. Ad è fetg datier dals satellits. Lez sgolan radund 36 milli kilometers naven da nus. Peia escha 38 milli kilometers ei schon ina brava distanza en dimensiuns astronomicas ha el quasi strimau nus. Ma uschè spezial nun es quai. Experts sco per exaimpel la NASA dijan nempe chi platschan circa milla tonnas material e quai mincha di dal spazi sülla terra. Ma quella vegn uschè svelt ch'ella arda güsta sül viadi. Ma d'ingionder vegn qua insomma? In mincha cas nun han els aliens nüa da che far cun quai. Sco dit, quels Nu daja. Lein mirar inaga sin nies sistem solar, peia entuorn il sulegl che nus semuentein. Lu vesin nus che dat planets che han bia pli lunsch naven dal sulegl che nus. Enamiez ei il sulegl, lu vegn il Mercur, la Venus, nies mund e lu il Mars, e sco proxim il Jupiter. Ed en bia pli lunsch naven il Saturn. igl Uranus ed il Neptun. Mo turneins anavos a mirein tge che sesanfla denter il Mars ed il Jupiter. Leu ei la tschenta d'asteroids. Tochen oz ein dumbrau rodund sis meli. Asteroids ein cocs da metal a crap. Il bia sgolan els tuttina sco ils planets enturn il sulegl. Mo denteren seien els ensemen, lu sai esser che ins se metta sin viadi viers la tiara. E pliras ga els davos milliuns onns eis il mund è schon vegnius tuccaus da gronds asteroids. Ma tuttina sto ins buc far quitaus. Dapertut sil mund vegn els asteroids observai fetg bein, a negin fuss in vaia che nus stuessen far patratgs. Ed uossa gnina pro üna sportista cun üna gronda paschiun per chavals. Ella nun ha be fich chavals sco forsa blers oters eir, ella dà tuot per els. Nathalie Bearth, daspö 20 ons va ella a sella e davant ün pêr dis es ella dvantada campiunessa grischuna in ir a chaval sur obstaculs. Sch'ella nu va güsta a l'università per dvantar veterinaria, lura prova ella dad esser mincha di intuorn seis chavagl Luna e quai sun trais uras mincha di. Du stos halt buc seser giu in'ura miez da tscheina, ni fas halt pli cuort gentar, fas lu aunc tgei, ni vas buc a beiber leu in caffè, tscheu in caffè, ni miras buc televisiun la sera. Noi han insembel da Sumvitg a Trun in üna halla d'ir a chaval ingio cha Nathalie trenescha bler. Üna sportista professiunala nu less ella esser, ma da tot desister süllas cuorsas quai neir na. Ma chi es uossa veramaing la campiunessa grischuna, Nathalie o seis chavagl Luna? Senza mei fuss gie schon buc iu, jetzt schon klar. Aber prestau ha ella dapli che jeu. Sco? Oh, pudess che ella era il davos pli ault flat che jeu. Oz daja ün trenamaint pütöst leiv. Id es important da tschüffer insembel ün bun sentimaint. Cul mument che sun en cheu sun jeu adina vida midar zatgei. Uonz vida mei, ni vida ella. E cul mument che ei bien, se bien. Bainbod cumainza ella ün practicum pro ün veterinari e lura starà ella a planisar il temp cun Luna amo ün pa meglder. Hai, il tunnel dal Gotthard, schon üna vaira roba. Id era dafatta planisà amo dapü sco quai chi'd es uossa. Üna porta alpina. Schi, üna staziun da tren chi maina da giosom dal tunnel sü direct a Sedrun illa Surselva. L'idea d'eira cha turists nu ston far ün lung viadi e pon apunta fermar immez al tunnel ad üna staziun e tour l'ascensur chi tils maness sü 900 meters. Restada quell'idea es uossa be amo üna halla. Il pass Anicun quels han astgau ir el tren el tunnel dil Gottard. Sper il tunnel hai aunc ina gronda halla nua ch'ins astga spass sco e nua ch'ins vul. A lu drovan jeu inaga il pass, perquei ch'ei schon in pass senza in bul. A quei ei il souvenir perfect che survegn in liug tut special. Mettere in chamra. Schon, sco regurdientscha. Yeah. El tunnel ei in'exposiziun davart il Gottard cun maletgs e cun in film che raquenta la historia. A lu hajan da quellas apparaturas. A per cumirada così vegn endament che Sedrun sesanfla exact 880 meters sur lur tgaus. Quei munta che Sedrun ei uss grazie cheu. Vus magari vesis? Mo buca far quitaus, tut ei segir giu cheu. Quei betonau in tunnel, vezis betra. Mo eba cun quell'apparatura vesens nu ch'ins fuss sch'ins fuss buc lunsch giudem ella muntogna. Cheu per exempel mirassens il Pass del Gottard, quei mo in dils highlights. Also far sez in bul, da mirar tut ils marcaus. Ins ei l'emprema da in tunnel. Ad aschia eisi stau in viadi da scola tut unics. Els ein stai en ina part dil tunnel nua che mo paucs astgan ir. A per la fotografia finala han era mussau ch'els san uss exact nua che lur vitg ei. Questa stat il Minisguard, stat bainin e ciao insembel. Ed ins nu daja, chi disch fingià da quai?